okiri aha TV West, nakwakira omu puroguramu y'obuhingi n'oburiisa. Amaziina ndi Ivan Tusiime, omuheereza waawe wa puroguramu egi. Kandi eri izooba ndi omu kyaro kya Ntezi 2, erikushangwa omu muruka gwa Kahangi, omu disiturikiti ya Kabarole. Natayayira omusigazi nibamweta Tom Agonza. Tom Agonza nariisa enjoki. Aine ebihumi bingi nk'omusigazi, so nituza kugamba nawe tureebe ekigyendererwa niki, ahabw'enki we nk'omusigazi ashaziremu kuza omu bizinesi y'okuriisa enjoki. Guma nanye nganiire n'omusigazi ogu, tureebe ekigyendererwa kye ky'okuriisa enjoki nikiiha kandi aihiremu ki. Tom, nakwakira aha puroguramu y'obuhingi n'oburiisa. Nakutangiriire, webale kwija. Okay. So, Tom, nyenda otugambire iwe nk'omusigazi, ahabw'enki ocwiremu kuriisa enjoki ezi ezitwareeba? Ncwiremu kuriisa enjoki. Enjoki ziine emigaso nyingi. Nkaikarra, naikaguzaaho abantu abainemu experience, bagamba enjoki products zaazo neyamba mu marwarro, emibazi, like obwoki. Then nyine hope n'okufuna machine kutandika collectinga bee venom. Bee venom neyetagisibwa muno mu marwarro, eri high demand na outside the Uganda. Eki kirooto kyange nkakitekereza, nakiroota, nagaruka nkikirize, abantu basobole kufuna products from bees, zisobole kubayamba, baleke kwigura hara hara n'ahandi outside Kabarole, tusobole products zaitu kuzihirra hanu mu district yaitu. Okay. Tom, nindeeba ori omusigazi muto. So, otakatandikire kukora ebi eby'enjoki, okaba nokora ki? Okatandikira hi okukora enjoki ezi? Ntakatandikire enjoki ezo, project y'enjoki, mbaire ndi muhingi w'amajani. Twalima amajani, amajani agamu gakahika nitunoga saaha zinu, nitusupplyinga factories eziri around. Twakora nursery bed y'amajani, nursery bed, government mberekiire kusponsoringa kugamba kegagule, twakyusa project. Twagamba kiri obu kiraaba kyemeriire, leka tuhindule project, tugende mu project y'enjoki. Kubanza kwange nkatandikira mu majani, baitu hanu nayenda kuhinduramu project, baitu problem ei nfacinga mu majani, emihendo y'amajani yagwa. Kyampambiriza kukyusa project kugaruka mu njoki. Habwokuba products ezikuruga mu njoki za sente, nizisobora kunyongeraho capital yange ei nyine, mu bwire bw'omu maiso nimba naaba muntu w'amaani. So, tugambire oku okutereeza ebihumi ebi, notandikira nkahi, embaho noziiha hi, amabaati nogaiha hi ag'okukoresa, ni bihumi ki ebi oine? Tushoborre aha bihumi byawe. Embaho zinu nitwisara miti kalitusi, mijugantaara, mitoma, then obu tukumara kusara, tuzireka nizooma, obu zikumara kwoma, nitwitwaho machine, twiranda, nituba twihiramu top bars, then ibaati nitugenda gali mu hardware, nitugura mu hardware, nitwija nituteeraniza. Haroho omufundi akututeeraniriza. So, emizinga eyaitu ei twine egi eri local beehives. So, mwine ebihumi bingahi kandi nimugyenderera kuhitsya bingahi omu maisho? Almost saaha zinu twahikya, twine emizinga yaitu hives 40, baitu twine ekirooto, nitwenda kuhikya emizinga 50. At least mu maiso emyaka 2 tube twine emizinga 5000, sorry. Nagamba 50, baitu emizinga twine hope kuhikya emizinga 5000. Nukwo tusobole kwihamu eky'amaani eky'ekirooto kyaitu. Okay. Hati akatare ogyendereire kaiha nkahi aka obwoki obu oriiha omu njoki? Akatare ho almost karoho. Demand eri better than supply. Ekipiira kiri hagati y'emitwaro 40 na 50 hanu mu Kabarole. Supermarkets nibagura, haroho n'abamu baruga Kampala, nibaija nibabuserra, baitu tabwine, baitu omuhendo guli hagati y'emitwaro 40 na 50. So, hati nanyenda kuriisa enjoki, nintandika nta? Eky'okubanza n'okubanza kuliisa enjoki, nobanza knowledge, amagezi. Manya tosobora kutandika project otaginemu, otafuneho knowledge. Then wamara kutunga amagezi, hati nihetagisibwa na capital. Capital neyetaagwa automatically, habwokuba embaho za sente, amabaati ga sente, emisumaali ya sente, n'omufundi wa sente. Then obu okumara kufuna capital, okateeraniza emizinga egi, nukwo noleeta Almost obu okumara kufuna capital, hati emizinga obu okumara kugikora, nofuna ebisaka, notahya emizinga egi notruckinga. Then obu okumara kugitruckinga, nogihimbayo, nogireeta mu bwire bw'ekiro. Nyamusana tosobora kugihimbayo nikutiiha. Omuzinga gumwe ningira nikyo kihumi eki oriyo nomanyisa. Itwe owaitu nitukyeta ekihumi. Hati itwe owaitu nitugweta omuzinga. So ekihumi kimwe nikyetaaga shiringi zingahi kyaba kihwaire kiri aho? Kyaba kihwaire, omuhendo gwakyo 100,000. Kiri hagati ya 800,000 na 100,000. Aho nubwo gumaze kuhwerekerra. Hati imwe nimubigura ninga nimubyekorra? Tukalengaho kugura baitu capital yaba y'amaani, twagamba leka tukole. Hati almost obu okukyekorra, almost itwe nosanga tutairemu buli muzinga gumu tutairemu 50,000. Baitu obu okugaruka ogwekorra kugugura, guli hagati ya 800,000 na 100,000. Twacwamu kukyekorra habw'okuminimizinga capital. Habwokuba tubaire tutaine sente. So, Tom, niinyenda otushoborre enjoki ezi ezi twareeba, zo nizirya ki, nizibaho zita? Enjoki ezo, ebyokulya, niiserra ebyokulya mu byakyo. Hanu noreeba hanu twine kalituusi nyingi, ebyakyo bingi, omu ebyokulya birumu bingi. Then n'amaizi, source of water eri haihi aho haifwe. Nizinywa amaizi, niziserra ebyokulya byazo mu byakyo. Ebyakyo bingi almost, na kalituusi bwekwakya nibiba bingi n'okwirama nibirama. Twokubaire nitwisupportinga n'obuhunga, baitu obuhunga tibukwetagisibwa ebyakyo bingi. Hati iwe nozireeberra mu mulingo ki kubukusheesha, business yaawe ninga enjoki zaawe ozireeberra ota? Ekikuba nikyetagisaho niki, care ey'okutamu neeha? Care ey'okwetagisibwaho, oine everyday kuba norambura hives zaawe ezoine. Hasobora kwijamu ebihuka, harumu ebihuka like nka red ants, empazi. Itwe oku nituzeeta empazi. In case kuba ziija, niziba nizidestroyinga zoona, nizirya, nizigenda. Kasita zitaahamu. Hati everyday oine kumonitoringa hives zaawe, project eri eta, osanga ebisaho ekitalibaniza, nogenda. Harumu n'abantu, abantu nabo nibaija nibabiiba, kuba otaba strict okuguma nobirambura haihi haihi, okuguma nozireeberra nka project okuba nogonza oine buli kimu, abantu nibabiiba nosanga babimazireho. Oihireho empazi n'abantu, ebindi ebikubaasa kuzitahirra niki? Harumu ebihukahuka, almost amabara gaabyo ebindi tinkubikenga kurungi, bingi ebikuba nibizenda kwirya. Baitu hati obu okwija okakiliyaringa ekicweka, kikaba nikyera, ebi ebihukahuka nibiba bitakwija. Iwe nk'omunyeeto, oine oku ohweriire eminyeeto ntaahi yaawe kwenda ngu nabo bakatunguuka babe nkaiwe? Eki nikyo kyenyini tubaire nituteesaaho, na saaha zinu haroho mugenzi wange, natutandikiraho hamu kwonga project. N'abandi ndiyo nimbaza nabo, nabo baine hope kutandika. Kwiha problem eri emu, haroho ow'okubaza nawe nosanga aine ekirooto, baitu taine akasente. Hati twine, nk'oku twine project egi tutandikireho, nitwenda twekwate n'aboojo bagenzi bange, tuhikye group y'abantu nka bataano oba 10, tusobole kugenda mu government nibatusponsoringa, oba nibatuha emizinga, oba nibatuha capital, nitutandikira aho, nikyo twine kugenda, nitwenda kukora group. Omanye obu mukuba muli mu group, n'omuguzi takuba seya bwakwija. Agahikaine nugo gata igufa. Obu mukuba muli baingi, oli takukusiya. Hati nikyo turumu, nitwenda tuhike mu government, tusabeyo akasente za ba youth livelihood, baitu twongere project. Twine hope kuhikya emizinga 500,000 or above. So far, haine gavumenti oku yakuhweriire nk'aba Operation Wealth Creation ninga ebindi ebibiina? Saaha zinu, busaho muntu weena yakatusapotinge na kati. Kwiha kinu ekiroho, twetandikiire. Kandi titulekeriire ngu tulindiize gavumenti, nitugumizaamu tugenda mu maiso. Omugisa oguliija, gukasanga mbituhikiire, balitwongeraho. Obu guliba batatuhaire, bakalemererwa kutuyamba, nitwija kugumizaamu kurora twahikiiriza ekirooto kyaitu itwenka, itwenka nitwekora, nitusondasonda obusente, nitwongera project. So, iwe n'eminyeeto migyenzi yaawe ey'okukora nayo, mwine plan ki ya business y'enjoki ey'omu maisho, plan ei mwine? Plan ei twine, obu turamara kuhikiiriza ekirooto kyaitu, tukahikya emizinga yaitu 500,000, twine plan ey'okugura masiini, tukatandika kucollectinga bee venom. Bee venom egyo, nutwo otwo otwizi otuba nitukusaasa mubbi kakuba rukuruma, then otwizi nitukunyaramu otwizi otu, otwizi nitukuruma. Bee venom eri high demand, niturora aba Korea nibagigura, aba India nibagigura, nibatugamba baihamu emibazi. Eri high demand, 1 gram hanu mu Kabarole eri between 50,000 na 10,000. So, hati bw'okutandika kwihamu akasente, nitweyombeka, nitwenda kugura amafaamu, twombeke amaju, naitwe tuvuge emotoka nk'abandi abatukurora. Omu kuriisa kwanyu enjoki, haine oku mukurinda obuhangwa, ahakuba nikiba nikyenda waaba nooriisa na n'eby'obuhangwa otabishiisha. So, imwe egyo plan mugitwaza muta? Hati eby'obuhangwa kiri nikyo ekintu twebembiize kurora twabisiisa, habw'ensonga ebyokulya by'enjoki nibiruga mu by'obuhangwa. Hati in case kuba osiisa eby'obuhangwa, n'enjoki nooba wazidestroyinga zoona, ziba zitakyaine ekyokulya. Obu zaburwa ekyokulya, niziiruka nigenda. Nosanga project ogyeyitiire. Ekisaaru, ebisaaru nuho zikunywa amaizi. Hati obu wakiteera emikuha kyayoma, nooba otakyaine maizi ziranywa. Hati eby'obuhangwa twine kubikeepinga kimu safely, bikagumaho, kurora zafuna ebyokulya, zafuna amaizi, project yaitu yagumaho forever and ever, n'abaijukuru baligisangaho. Eminyeeto nogihabura ki? Egyo etakwenda kukora, erikutega engaro abazaire ninga ekasigara kutegereza emirimo ya gavumenti. Iwe nobahabura ki nk'omunyeeto? Aboojo abo bagenzi bange, nimbagambira emirimo saaha zinu teriyo, kwihaho kweyiiza omuntu, okagira eky'okukora, emirimo eri mu mikono yaitu hanu. Obu okusoma okamara, nogaruka hanu kukora ki? Kweyiiza mu mikono. Nimbatereriire baleke kuguma bahimbiriire engaro kwonka, bakope ekyange nkozere. Abamu almost tutandikire, abamu batandikire kujoininga. Tuliyo nitubasomesa mpora mpora, nitunihira mu kyaro kyaitu kinu kyona, buli mwana weena naija kuba ali busy. Habwokuba naitwe obu twagenda hanu project, nitwija kuba nitwetaagisibwa abantu abaragikoramu. Hati like nk'okucollectinga venom, baba bagicollectinga ekiro. Kuba ogicollectinga nyamusana, enjoki zoona niziba hostile, so kuteera ekyaro kyona zikakimaraho. Hati nituba nitukoramu ekiro, nitwihamu egi venom, neeba neyetaaga abantu. N'abo abaraaba batatwejoiningireho, nitwija kubaha emirimo, kurora baleka kuguma nibayanjara engaro kwonka. Omanye obu okuguma otaine mulimo, noosobora kwiba, so n'okukora n'ekintu ekitasemeriire, noohenda amateeka nibakusiba. Hati obu okuba oli busy, hati nikyo nalengiireho tuleete project mu kyaro, abaana bagenzi bange n'abasigazi bagenzi bange, itwena tube tuli busy, tugire kiki eki turaayekorra in future. Amagezi ag'okukoresa nogakopa nkahi ninga okagaiha nkahi? Amagezi ago, kubanza n'okubanza tubaire tuli mu by'amajani, nkafuna omugisa nibantwara Kenya. Kenya batusomesa, twali tuli Naivasha mu Great Rift Valley Hotel. Batusomesa amajani, amajani obu twateera excuse kya mihendo kugwa nka itwe ba youth, buli omu yahurraga amutama. Batusomesa ngu emirimo nyingi eya ba youth, osobola kulinda enjoki, kandi ekintu, enjoki nyingi nozirinda mu kicweka ekitaito. Obu naruga Kenya, naija nahika mu district yaitu ya Kabarole. Harumu abantu abaine enjoki. Omusaija omu rwampaire amagezi okubanza ali side za Kiko Nyabubale, Kiko Town Council, Kabarole District. So, yampa amagezi, yangamba, "Bw'oba oine eki ekirooto, baba bakutairemu idea, tandikiraho." Nami nampika hanu, natandikiraho. Na saaha zinu, obu ekikundemerra, nimwehanuuzaho, musaija mukuru, oine experience, almost akangamba myaka 15, nagenda haiguru azire omu njoki. Obu nkulemererwa, ningenda nampa amagezi, eki nkusobora ninkikora. Oine, wahakwire obwoki, obwoki obw'okuhakuura nobutereeza ota, then obuguza ota? Obuguza mu muringo ki? Obwoki obu tubaire tutakaihiremu, project enu nubwo etandikire. Baitu twine hope okwezi okwakabiri n'okwakasatu nitugenda kwihamu obwoki. Project ebaire ekyali mpyaka, tukatandika gunu omwaka n'okwezi kwakana. Baitu omwaka gurukwija, 2020, mu kwakabiri n'okwakasatu nitunihira kwihamu obwoki. Obwoki ekipiira nikyo buli nkugambire kiri hagati y'emitwaro 40 na 50. Tubaire na saaha zinu tubaire tutaineho n'ebikwatirwa byona ebikwetagisibwa eby'okukozesa. Baitu biraija kuhika ogu okwezi okwakabiri n'okwakasatu, twine hope kusanga tumazire kubisorooza, nk'ebijwaro wasanga tubiine, eby'okusengiija obwoki, buckets, baitu ebi byona twine hope omwaka guraija kuhwa gunu, Mukama aratukwatiraho, nitwija kuba tubitungire. Bookkeeping, mwine records ezimukukora aha project egi, kureeba enshohoza ei mwasya, entaasya ei mukusuubira kugira, records zanyu, omuntu yaaba naakubuuza naareeba ziri nkahi ninga zemereire zita? Records ezo, kirungi muno kukeepinga records. Baitu saaha zinu nitwemeriire hanu, nk'oku warora tuli mu kibira, kandi watusanga ha site, hati mbizire, zasangwa zitali haihi. Baitu twine hope, omugisa ogukuleese ekyo kinu next time, noija kusanga zoona ebintu bitekaniize kurungi, buli kimu kyona nitukuheereza. Baitu records tuziineho, Kandi tukyakeepinga records more, habwokuba project yatandika almost twine records, embaaho tukaigura zingaha, amabaati twazigura zingaha, omufundi yatwara zingaha, hati ez'okucuukya obwoki, ezo zibaire zitakaizire habwokuba niho omwaka gurukwija, baitu ebi tubiineho, baitu batusanga mu kibira saaha zinu, baitu byahwaire biraharoho. Hati omuntu orukwenda kuliisa enjoki, omu kihumi nka kimwe naihamu obwoki bukwingana ki? Ninga ekihumi kimwe naihamu sente zikwingana ki? Mu muzinga gumu, almost omuzinga oguli standard, nosobora kuba noihamu nka lita 5. Lita 5. Obwire obumu it depends, nikisigikirra enjoki haroho obu okuziima ebyokulya, zikaba muno, zikajwaha, zikatandika kubisoroma hara. Nosanga mu muzinga ky'okwihamu lita 5, oihiremu nka 3 rundi 2. Kuba oba otaine nk'emiti haihi, ebyakyo otabibyaliire, baitu obu okuba oine emiti neyakya, n'obu okuba otabiire byakyo haihi yonka neba neyakya. Hati obwire obumu haroho mbere okusanga okoliire busaho byakyo. Niziba nijwaha kugenda kucollectinga nectar, amaizi nosanga gali hara. Hati ebi nikiretereza product kuproducinga obwoki butaito. Baitu byona kuba biroho kurungi, omuzinga nogwihamu lita 5. Kurukayo omu kahuumuro, nkiine Tom Agonza, omwana omunyeeto, kandi nyenda hati atusoborre, naaza kuliisa enjoki, nyine kuba nyine bihumi ki? Ni type ki ey'ebihumi ei nyine kukozesa naaza kuliisa enjoki? Hati type y'emizinga egyo, it depends ha sente capital ei oine. Haroho Kigezi Beehive, egi eri cheap. Mbagisiba, mbakozesa amabingo, then mbagiruka, mbagihoma n'obusa. Hati enu local beehives ezo, egi ei nyine yange, nekiraho eri, habwokuba enu eri hagati y'emitwaro 3 n'emitwaro 5, Kigezi Beehives. Hati enu eri hagati y'emitwaro 8 n'emitwaro 10. Haliyo omuzinga ogw'emitwaro almost 12, 15. Baitu guli high standard, almost NAADS, Operation Wealth Creation ekya muno kugigaba. Obu okuba otakatungire egi chance, ogu noguleka nokozesa eyayo okusobora. Haroho abu nkureeba bakuba bahingire ebimuri omu rubaju rw'enjoki zaabo, kwenda ngu zifune nectar, iwe ezaawe nectar nizigiiha nkahi? Hati abo abantu abamu abakulima ebimuli, noija kusanga site taine miti nka kalituusi. Hati kalituusi eine ebyakyo bingi, n'obu okubyara hanu ebimuli, n'obu okozere repetition. Habwokuba ebyakyo already mu miti birumu, kandi noyongera nobyara ebindi. Kalituusi hati enu obu ekumara kuleeta ebyakyo neba nemara, tekwetaaga nka hanu kubyaraho ebyakyo bindi. Kandi nigigonza muno. Nikyokurorraho itwe tubyaire ebimuli, already tukabibyara kuraba mu miti ya kalituusi. Ebigwererezi, risk management, ku hakugira ekigwererezi ekyakugwera, iwe ebigwererezi obyeteekateekiire ota? Kuba nindeeba hati haija nk'enjura y'orubaare naki neteera ebihumi byawe. Egyo plan oine? Hati plan ei nyine ebigwererezi nk'ebi, twine kunihira, niturwana masaija, niturwana n'amaani, nitwenda kuzombekera enju. N'enjura, n'obu ekuba etali y'orubaale, nezitwara kubi, niziba muno, niisika muno embeho, nosanga niifukafuka. Hati obu okuba oine enju, niguma ki, ziri safe, niitagata, nazo niikora n'amaani, nizegonza. Tugiine kimu plan, hanu henyini obu turamara kufuna capital. Hati saaha zinu ekitalibaniize akasente tukakatungire kurungi. Turamara kukatunga, twine plan, na site tugibaine, mbere tukwija kwombeka enju egi, then hanu twifurreho. Tuzombekere ha site aho, mbere waraba aho, twombeke kimu enju tusibe. Hati ebigwererezi nk'ebi nooba noyetantara obu okuba oyombekere nk'omusuma, omurro, hanu norora hanu tulengaho kuhungyahungyaho habw'omurro. In case omurro kwija, byona nehwaho, nesya nehwaho. Omuntu obu akwija akasanga ziri ziti, nakihimba nakitwara. Baitu obu okuba omazire kwombeka enju yaawe, notaho kufuro, nogenda, nogaruka nokingura. Hati plan twine, nitwija kuzombekera enju. Program Obuhingi n'Obuliisa, okiine Ivan Tusiime, omuheereza waawe. Tom Agonza yanyoleka ngu haine eminyeeto ei aliyo naakora nayo omu project y'okuliisa enjoki. Nyenda ngambeho n'omwe omu munyeeto ninga shi omwe omu bakukora nawe, tureebe uwe ekigyendererwa kye nawe eky'okuliisa enjoki nikiiha, kandi nawe nk'omunyeeto niki eki abaasize kwihamu. Ogu n'omwe aha basigazi abarukukora na Tom. So nanyenda boss otushoborre, nyine ori omwana muto, iwe ekiteekateeko ky'okuza omu njoki okiihire nkahi? Hati nyowe, Tom ogu mugenzi wange. obu yamazire kutunga amagezi n'okurora ebirungi ebiri mu njoki, akaija yampikirra nk'oku twakuza hamu nitukorra hamu. Yansoborraho ebirungi na nk'oku tusobora kugira eki twakora. Nanye nahurra natunga okugonza, naikiriza twatandika. Twatandika kukora emizinga, kyonka tukatandika nitukora, nk'oku twali tutaine sente, tukatandika nitukozesa ebikooko. Kyonka hati tugenzere nituimprovingaho, twatandika kukozesa embaaho, nitugura embaaho, nitukora emizinga ya standard. Kyonka okugonza nuwe yakumpaire, hanyuma y'okurora ebirungi ebirumu, n'engeri tusobora kwihamu sente. Habwokuba twine ebintu ebi twali nitukora bindi, project ezi zafadinga nk'amajaani n'ebindi, n'ebitooke bikadiba, hati twabirugamu twacwamu kukora ki? Kulinda enjoki. Twine kunihira ngu kakuba project turagumizaamu tutairemu amaani, nitusobora kwihamu kukooto, na gavumenti netusponsoringa, netuhayo akasente, nitwongeramu sente mu business yaitu, nitwihamu ekikooto naitwe nituba kurungi nk'abandi. Nahabweki hati twine na bagenzi baitu bandi abo tuli nituteekamu amaani nabo batweteranizeeho tukorre hamu. Baitu ekizibu tukyaine ekigambo kya sente nitukwatakwata, nitukyatandika mpora mpora. Na bagenzi baitu abandi ensinganto nosanga ekintu nagonza baitu sente takozere ki? Sente taine. Nahabweki egi ekyali challenge y'amaani muno, kugamba ngu entandikwa mu ba youth ntaito muno. Nahabweki kugamba n'okutandika omulimo oine kuteekayo omutima, abandi nosanga omutima gw'okutandika tibagwine, taine kugonza kugamba yakora ekintu habwe. Kyonka itwe tuketeerateera, twagamba leka tutandike, ebindi biriija mu maiso. Obu tuliba tuli b'okutunga obuyambi kuruga mu gavumenti, baitu gavumenti erisanga twine eki tukozereho nkaitwe nk'abantu. Twine okunihira kugira ekikooto eki twaihamu mu meezi nka 6 mu maiso kataito. Nitwija kuba tulengereho kurora twatandika kwihamu entaahya mu njoki zaitu, habwaitu itwenka, nukwo twongereho tutandike kukora emizinga enungi ey'amaani, n'okufuna enjoki zaitu tukasobora kuzombekera. Hati obwoki obu muliihoho, mwine puraani ya eta? Mwenda kupakinga omu macupa mukatandika kuguza, ninga nimuza kuba nimuguza abantu abakwija bakuronda obwoki? Imwe puraani yanyu neeha yenyini? Hati eki nikiija kusigikirra ha production ei turaaba twine. Hati obu turaaba twine emizinga ntaito, okaihamu obwoki butaito, tosobora kugenda kupakinga n'okukora ki, nooba nooguza omuntu ondi. Kyonka kakuba tugira emizinga nyingi, tukaihamu n'obwoki bwingi, nituba nituserra amagezi g'okukora ki, g'okupakinga naitwe tukafuna a better market. Eminyeeto egi noogihabura ki etakukwenda kukora, egi erukutega engaro? Imwe nk'abaana bato nari haine eki mwekoliireho. So, eminyeeto noogihabura ki? Kale ensinganto, hati twine ekizibu ky'amaani ky'ensinganto, benyini benyini nubo bakututalibaniza emizinga endiijo nibagiiba. Nosanga okutaire aho rundi okutaire mu kisaka, onu naija nakihimba nakitwara, oba nakisiisa, oba nagenda naserra amagezi kutunda ahandi. Baitu hati eminyeeto nyowe nimbahabura, baleke kwekwatakwata, bacwemu bagire omutima gw'okutandika, batandike ekintu, habwokuba omu kwiba n'okunaga emikono, toine eky'okufunamu. Kyonka kakuba olengaho okatandika n'akataito akainako, paka nomalirra osingwire. Struggle nozirabamu, ego n'ebizibu birumu, baitu paka nosingura. Bizibu ki ebirumu so far ebi mwareebire omu njoki? Hati ebizibu, challenge ey'okubanza ei twatangaine muno, tukasanga expenditure ky'amaani. Nikyetaagisa, enjoki nizetaagisa sente nyingi, kugura embaaho, kugura ibaati, emisimaali, omufundi, n'ebindi nka transport kugenda kusaka amagezi, toine kwikarra hamu honka. Egi ni challenge y'amaani enkooto muno. Then ebindi, haroho n'ebintu ebisobora kwija nibitalibaniza enjoki nk'ebihuka. Baitu ebi nitusobora kubyetantara, norora nambere hali emizinga nitukiliyaringaho, nihaikara niheera. Hati na challenge endiijo ei twine ey'abasuma. Na muno muno nk'omu season y'obwoki, oli naija akumanyire mu kisaka toliyo, naija na ekiro, nafundikura omuzinga gwawe, natandika kutaha obwoki. Hati eki nakyo kizibu ky'amaani. Ebi nibyo bimu ha bizibu ebi twine ebi tutangatangaine. Mwakuronda embwa mukazetoroza kwenda ngu abasigazi batakabatwarra enjoki? Puraani ei mwine ey'okukuuma ebihumi eri nkahi? Hati pulaani ey'amaani, omulingo gw'okubanza nukwo kuba strict hali omuntu weena omusuma, katugambe ow'okukwataho omu naaba nk'ekyokurorraho. Kyonka embwa tizirukugasa kugamba zalinda omuntu ekiro hanuuna. Asobora kwija naziteera, niziiruka, nizigenda, nakora eki akwenda. Kandi oihireho, ekintu ekisobora kuyamba ekindi, twine pulaani y'okuzombekera enju. Kakuba tuzombeka enju, tukakwata emizinga enu yoona tukagiteeka mu nju, nikiba nikiyambaho muno. Okay, webare, omusigazi owamureeba, bariyo nibagyezaho kutwegyesa oku turakubaasa kuriisa enjoki tukagira eki twihamu. Abasigazi aba babiri babaasize kupataninga hamwe ninga shi kukora hamwe bayetungira enjoki. Naiwe waaba ori omusigazi otaine eki oineho, noobaasa kwegyera ahari aba, twareeba oku batandikire kuriisa enjoki, so far bari omu 50,000. So, naiwe egyo eshaaha noobaasa kukikora, obe omuntu w'omutaano. Nk'oku waareeba ebigyendererwa byabo ebi baine, baine ebigyendererwa by'amaani kureeba ngu omu myaka y'omu maisho baaba ba investor ninga shi baasupplyinga obwoki omuri Kabarole yoona. Omurungi, nyikiriza puroguraamu y'obuhingi n'oburiisa ngimarire aha ahabw'enshonga y'obwire, beitu waareeba abasigazi aha oku barikugyezaho kukora sente kuruga omu njoki ninga shi omu kuriisa enjoki. Eki naareeba, enjoki tizikwetaaga sente nyingi, capital eri aho. Twareeba zimwe aha njoki ziri omu mitumba ninga shi ahagati y'orutookye, kandi ezindi ziri ahagati y'emiti. Ekirikumanyisa ngu waazita nk'omu kishaka, ekirikumanyisa ngu waazita ahagati y'ekishaka, tokwetaaga kuziriisa iwe nk'omuntu. Zo nizitambura, zironda amaizi, zironda ebyokurya byazo. Ekirikumanyisa ngu okuriisa enjoki tikikwetaagisa maani maingi, oihireho okuronda ebihumi okatandika. Ogume naitwe aha TV West, puroguraamu y'obuhingi n'oburiisa nagihenderera aha. Ndi Ivan Tusiime. TV West neehinda.